what have you done, or what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Did you see the shark? Is di weld y siarc? Is di weld y siarc? Is di weld y siarc? Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw. Oedd hi'n bwrw glaw. Oedd hi'n bwrw glaw. Where did we stay again? Lle wnaethon ni aros eto? Lle wnaethon ni aros eto? Lle wnaethon ni aros eto? Where did you live in 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Have you finished, or are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Dolly Jelly was cold. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Have you had breakfast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast?
What time was it 5 minutes ago? It was 25 past 11. Why? Faint o gloch oedd hi 5 munud yn ôl? Oedd hi 5 munud ar 20 wedi 11. Pam? Faint o gloch oedd hi 5 munud yn ôl? Oedd hi 5 munud ar 20 wedi 11. Pam? Faint o gloch oedd hi 5 munud yn ôl? Oedd hi 5 munud ar 20 wedi 11. Pam? Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? I drank whiskey. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. Was it foggy? No. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. The beer was disgusting. Oedd y cwrwn afiach. Oedd y cwrwn afiach. Oedd y cwrwn afiach. I was going to pay. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. I wanted to be famous. O'n i isio bod yn enwog. O'n i isio bod yn enwog. O'n i isio bod yn enwog. I hadn't read the message properly. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. He didn't go out. Nath o ddim mynd allan. Nath o ddim mynd allan.
Nath o ddim mynd allan. Has Dracula died? Or, is Dracula dead? Ydy Dracula wedi marw? Ydy Dracula wedi marw? Ydy Dracula wedi marw? I didn't like history when I was in school. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. Was Barry white? Was Peter green? Oedd Barry yn wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry yn wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry yn wyn? Oedd Peter yn wyrdd? I've hurt my leg. Dwi di brifo nghoes. Dwi di brifo nghoes. Dwi di brifo nghoes. My grandfather came from Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. John knew. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Where exactly were they? Lle yn union oedden nhw? Lle yn union oedden nhw? Lle yn union oedden nhw? Did he train yesterday? No. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. Has someone been here today? No. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. They've had a shower. Maen nhw wedi cael cawod. Maen nhw wedi cael cawod.
Maen nhw wedi cael cawod. Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? I didn't buy a sofa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 Was there someone else in the car? Yes. Oedd yna rhywun arall yn y car? Oedd. Oedd yna rhywun arall yn y car? Oedd. Oedd yna rhywun arall yn y car? Oedd. Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Did you have a shower? Ges di gawod? Ges di gawod? Ges di gawod? Archibald Marmaduke slept in the shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. I have eaten too many bananas today. Dwi wedi bita gormod o bananas heddiw. Dwi wedi bita gormod o bananas heddiw. Dwi wedi bita gormod o bananas heddiw. Someone called last night. Nath rhywun alw neithiwr. Nath rhywun alw neithiwr. Nath rhywun alw neithiwr. What did you have for lunch? Be ges di ginio? Be ges di ginio?
Be ges di ginio? We were hidden under the bed. Or, we had hidden under the bed. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. How much did you pay for the cake? £1. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Which pub was it? Pa dafarn oedd hi? Pa dafarn oedd hi? Pa dafarn oedd hi? I had a knife. Oedd gen i gyllell. Oedd gen i gyllell. Oedd gen i gyllell. Did you catch something last night? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? We didn't pay. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Nobody wanted to hear the story. Doedd neb eisiau clywed y stori. Doedd neb eisiau clywed y stori. Doedd neb eisiau clywed y stori. How much did you spend yesterday? Faint nes di wario ddoe? Faint nes di wario ddoe? Faint nes di wario ddoe? Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Where has our house gone? Lle ma'n tŷ ni di mynd? Lle ma'n tŷ ni di mynd?
Lle ma'n tŷ ni di mynd? Did you switch off the television? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Where has your friend gone? Lle ma'ch ffrind chi di mynd? Lle ma'ch ffrind chi di mynd? Lle ma'ch ffrind chi di mynd? Did they know? Yes. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Was Raquel Welsh? No. She was American. Cymraes oedd Raquel. Naci, Americanes oedd hi. Cymraes oedd Raquel. Naci, Americanes oedd hi. Cymraes oedd Raquel. Naci, Americanes oedd hi. They hadn't noticed. Doeddwn nhw ddim wedi sylwi. Doeddwn nhw ddim wedi sylwi. Doeddwn nhw ddim wedi sylwi. Did you hear the neighbor's dogs last night? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? The electricity bill has arrived. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. At what time did we arrive? At 12:10. Am faint o'r gloch nathon ni gyrraedd? Am 10 munud wedi 12. Am faint o'r gloch nathon ni gyrraedd? Am 10 munud wedi 12. Am faint o'r gloch nathon ni gyrraedd? Am 10 munud wedi 12.